Ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwaelesya ũndũ ũkatwaĩĩsya nthĩ ya Kenya ethĩwa akasakũwa ta mũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 kavindanĩ ka ndambũka yake ya kaunti ya Kirinyaga Nyeri. Aineenea kũũya Kagumo kĩlĩonĩ mbunge kya Kirinyaga ya Katĩ, nĩwathingĩlĩĩla kwĩyumya kwake nthĩnĩ wa kũveta mĩtalatala ya Mũsumbĩ William Ruto na kwaĩlya mathayũ ma Akenya. Aithingĩlĩĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩ na tei na ene nthĩ, na kĩĩ kũvinyĩĩa ene nthĩ ayĩsikwa kana Ruto akakũnĩwa kula kwa ĩvinda ya kelĩ. Joseph Kĩtheka e na maũvoo. Harambee! Ni muongo, si muongo? Kasongo aende asiende? Aineena kavindanĩ kala weetha aithokea ekali ma Kirinyaga na Karatina kũya Nyeri nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũendeea ũthoosya kyama kyake, mũtongoi ũũ wa DCP Rigathi Gachagua nĩwamaĩkĩĩthisye ekali aa na Akenya ketha makamũsakũa kũmatongoesya ũsakũaninĩ ũkĩte ta president wa thanthatũ wa nthĩ ĩĩ mwaka tũendete, akaĩkĩĩthya syĩndũ mbingĩ ila inaetiwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza sya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ nĩmaivetanga nĩ kenda kũolela mwene nthĩ mũio. Mimi niseme, mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza hapa Mutira ni kulipa madeni yote ya wakulima ya kahawa, wakuwe free, waendelee na kazi yao. Number two ni kuregesha kazi ilifanywa na Mwai Kibaki, masomo ya primary school ikuwe ya bila malipo. Kazi ya tatu, day secondary school iendwe bila malipo. Nitapiga marufuku mnyama anaitwa SHA, niregeshe NHIF. Jambo la sita, hii maneno ya affordable housing, hakuna mtu hana nyumba kwake. Hapa Kagumo kila mtu ako na nyumba yake. Hizo manyumba hatutaki. Kwa hivyo mimi nikiwa rais, hiyo mpango ya affordable housing nitaipiga marufuku. Hizo manyumba nipatie county government ikodishe, irudishie watu pesa yao ile walikatwa. Kazi ya saba, wafanyikazi wa serikali, wafanyikazi wa private, payslip yao imehangaishwa. I'll restore the dignity of the payslip. Hii mshahara watu wanakatwa, nitasimamisha ndio mtu apate pesa ya kumsaidia. Number five, wale askari walipiga vijana wetu wa Gen Z watakamatwa wote na waende kotini. Ĩngĩ nĩwamaĩkĩĩthisye ekali aa kana nĩwĩyumĩtye kwa nzĩa syonthe kũĩkĩĩthya President Ruto nĩ one term president. Aiweta kana nĩwatatie mũno maete silikalĩ ĩĩ, lakini yesa ũvalũkya mwene nthĩ. Mawathano ala mathanĩte ndeto syake iyĩkĩwa vinya nĩ ndongoi ingĩ ila ĩatĩanĩte nasyo. Mimi, kwa sababu niliweka nyinyi kwa shimo ya kumleta kwa Kasongo, mimi ndio nitaongoza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani aende mpaka Sugoi. Mambo ya afya umeharibu, umemaliza. Tunataka tukuulize, watoto wetu wa shule waachie nafasi wasome, hata usiongeze hata shilingi 1. Mahali Uhuru Kenyatta aliacha watoto yetu wakipatiwa pesa ya capitation 22,000, hata usiongeze shilingi 1. Hiyo uliwachiwa na Uhuru Kenyatta, peana kwa shule na upeane mapema. Na wewe wacha kuwa mtu muongo, ati unasimama unatuambia, "Nimeambia kila headmaster mtoto asifukuzwe shule." Watoto yetu wamefukuzwa wewe. Sisi tunasema tunataka William Ruto aende nyumbani. Mimi ningependa kuuliza William Ruto, mkataba yako na Raila ilikuwa kwamba mulikuwa na 10 point agenda. Agenda nambari 1 ilikuwa wale Gen Z wote ambao waliuawa, kwamba William Ruto awacompensate. Gen Z wamepewa pesa, hawajapewa pesa? Kavindanĩ kau nĩwaendeea ũmaĩkĩĩthya ekali ma North Eastern kana we nũkũendeea ũmatetea o na atongoi moo mamũlikĩĩla, aiweta kwa ĩvinda yĩasa ta matũmĩkĩte naĩ, na nĩ ĩvinda yoo ĩvikie makwate maendeeo, vala waumbũla kana amũika maku ta mamũthokisye avikĩe ũthi ũneena namo, na o mĩtũkĩ nũkwĩtha aivanga ndambũka ya ũthi kw'o. Mimi nimetetea watu ya Mandera na watu ya Wajir na watu ya Garissa, watu ya Marsabit na Isiolo wamedhulumiwa na viongozi wao. Mimi nitaenda North Eastern, vijana ya Gen Z wamenialika niwasaidie katika ukombozi wa North Eastern Province. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.